時間を少々過ぎましたが、今から記者会見を始めます。本日は昨年9月から開かれている第78回国連総会で議長を務めておられますトリニダード・トバゴのデニス・フランシスさんをお招きいたしました。議長は11日に来日されて、今日岸田総理と面会され、この記者会見の後、上川外相と会って、夜ニューヨークにお戻りになるということです。この間、広島も訪れられ、大変な感銘を受けられたということでした。議長のご経歴は、お手元に配布しました資料をご覧になってください。今なお続くロシアのウクライナ侵略、終わりが見えないイスラエルとハマスの戦闘では、国連の安全保障理事会が常任理事国の拒否権などのため動けない一方で、総会では昨年2月にロシアの無条件撤退を、12月にはガザでの即時停戦を求める決議を採択いたしました。議長にはこれらの問題をはじめ、世界が直面しているグローバルな課題への取り組みについてもお話しいただけるものと思っております。まず、フランシス議長から通訳を含めて30分から40分ほどお話を伺い、その後皆さんからの質問にお答えいただきます。質問は会場とオンラインの両方でお受けします。オンラインの参加者からの質問のうち、テキストでの質問は今から受け付けます。司会は日本記者クラブの企画委員で、読売新聞の大内佐紀が担当いたします。通訳はサイマルインターナショナルの西村好美さんです。それでは、President Francis, would you care to start your opening remarks? Thank you, Madam Moderator. And I bid you all good afternoon and welcome. Thank you very much for your interest and for joining me here today. ご紹介どうもありがとうございます。また皆様は今日ようこそおいでいただきました。関心を持っていただいているということに感謝を申し上げたいと思います。Allow me to begin by conveying my thanks to the people and the government of Japan for the generous welcome and kind hospitality afforded to myself and my delegation. まずは日本の国民並びに日本政府に対し、寛大なそのご歓待、おもてなしを私をはじめとする代表団に頂戴していることを感謝申し上げたいと思います。It is a true honor to be at the renowned Japan National Press Club. 著名な日本記者クラブで会見をさせていただくこと、大変光栄でございます。As you may have heard, this is my maiden visit to Japan. This is your visit? Maiden visit. Maiden. もうお聞き及びかもしれませんが、実は私、今回は初の来日であります。In recognition of Japan's contribution to global leadership, and in particular, its long-standing commitment to international cooperation and to multilateralism, I have come to Tokyo for engagement with senior members of the Japanese government. 日本が国際的にも指導力を発揮し、貢献をいただいているということをほぼ私どもは認識をしつつ、さらには長期にわたって国際協力並びに多国間主義に特にコミットをされてこられたということをほぼ他としております。ということで今回は東京に参りまして、日本政府の高官の方々とお会いをするということになりました。It has also been my good fortune to meet this morning with the Diet Members Network on Women, Peace and Security, and yesterday with Mr. Natsuo
Yamaguchi, the chief representative of Komito. また、幸いにも、今朝は、この WPS、この、女性、平和、この安全保障に関する、この国会議員のネットワークのメンバーの皆様ともお会いすることができましたし、また昨日は公明党の山口代表ともお会いすることができました。In addition, I have had the special pleasure of addressing a symposium hosted by the Institute for Future Initiatives at the University of Tokyo on the theme Peace, Prosperity, Progress, and Sustainability, the four watchwords of my presidency of the General Assembly. で、また、それに加えまして、本日、東大における、このシンポジウムにも参加をし、そして私が国連総会の議長として掲げております、平和、繁栄、進歩、サステナビリティという4つのテーマをもとに、この講演をさせていただきました。Throughout my engagements, I conveyed my deep appreciation for Japan's strong partnership in advancing transformative, human-centered solutions in the areas of sustainable development, international peace and security, and strengthened multilateralism. また、この日本とともに強力なパートナーシップを組み、日本は特に人間中心のさまざまな解決策を変革を進める上で追求をされてこられたということもありますし、また国際平和安全保障、そして持続可能な開発、また多国間主義の強化ということで、私どもは日本ともさまざまな形で共に歩んでまいりました。It was important to me that I begin my visit to Japan at Hiroshima. While there earlier this week, I had the honor of visiting the Peace Memorial Museum and meeting with Hibakusha. また、今回の訪日を広島訪問という形で始めさせていただいた。これが大変重要でありました。広島平和記念資料館を訪れましたし、また被爆者の方々と対話も持たせていただきました。I came away from my time in Hiroshima with a greater understanding of the horrific experience of Japan following the dropping of the atomic bomb in 1945, and reaffirmed in my already strong conviction of the need for the world to be free from the threat posed by nuclear weapons. And this is without prejudice to the very pragmatic approach being adopted by the government of Japan, even as it remains committed to a nuclear-free world. また、広島に参りましたおかげで、この日本が1945年原爆の投下によって受けたその悲惨な経験についてよりよく理解することができたと思っております。また強い確信を持ってやはり国際的に
核兵器の突きつける脅威からこのどう我々はやはり逃れていくべきなのか。日本政府は偏見を持たず言わせていただくならば、非常に実際的なアプローチを採用されているということがあります。核兵器のない世界を追求することに日本はコミットし続けていらっしゃいます。Peace is the raison d'être of the United Nations. It is our brand, and it is the supreme objective of the international community. 平和こそが国連のよって立つ理由、根拠でもありますし、また国連のブランドとも言えるでありましょう。また国際社会の最も崇高な目標とも言えるでしょう。And so, it is incumbent upon all of us, all members of the international community, large and small, nuclear and non-nuclear, to invest in and to promote peace. ですからこそ、国際社会のありとあらゆる国々は、これは大小問わず、また核保有国であろうとなかろうと、平和に投資をし、平和を推進していく、それにすべてがやはりかかっていると言えるでありましょう。In this regard, I am reminded and indeed motivated by the words of Mahatma Gandhi, who said, and I quote, "There is no way to peace. There is no way to peace. Peace is the way." その意味で私が常に思い起こすのは、そして私が常にやはり鼓舞されているのがマハトマ・ガンジーの言葉であります。引用させていただきます。平和への道というものはない。平和こそが道そのものなのであると。I am grateful to the people and government of Japan for the opportunity to engage productively on these fundamentally important issues, and for the country's long-standing and valued partnership with the United Nations. 日本の国民、また日本政府に対し、実り多い形で関与し続けていただいているということ、様々な、また基本的に重要な問題に関与をされ続けているということ、国連にとっても長年にわたる大切なパートナーであり続けていらっしゃることにお礼を申し上げたいと思います。In that spirit of friendship, respect, and cooperation, I am very happy to be here, and I now open the floor for your questions. その友情と、そして尊敬の念、また協力の精神にのっとって、私は日本に来られたことを大変嬉しく思っております。それでは皆さんの質問にお答えさせていただきます。Mr. President, thank you very much for your presentation. それでは皆さんからの質問をお受けいたします。会場で質問のある方は、挙手をお願いいたします。
私が指名しますので、お近くのマイクでお名前とご所属をおっしゃってから質問なさってください。オンラインから自分の声で質問をされたい方は、Zoom の画面の下の方にあります挙手を押してください。手のひらのボタンですね。私が指名しましたら、ミュートを解除した上でご質問なさってください。また、テキストでの質問は、同じく Zoom の画面下の方にあります Q&A に、お名前とご所属に続けて質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。それでは、どうぞ最初の質問を。Thank you for this opportunity. My name is Murakami from 読売新聞. I have two questions. First question is, I've heard there will be plenary meeting on 23rd of February about Ukraine. And will any draft resolution be submitted at this meeting? And if there will be a draft resolution, who is submitting and what is it about? And my second question is that last year, UN adopted a new resolution that demand Russia's withdrawals from the Ukraine. But unfortunately, the conflict is still going. And how do you see the impact of the last year's resolution? Thank you. 読売のもの方であります。2つ質問させてください。1つ目の質問ですけれども、この2月、今年の2月にさらにウクライナをめぐる本会合があると聞き及んでおります。何か決議案は提出されるのでしょうか。もし決議案が出されるとするならば、ど候補が提案国になり、そして内容はどういうものでしょうか。2つ目の質問ですけれども、昨年、ロシアの無条件撤退を求める新たな決議が総会で採択されましたけれども、残念ながらまだ紛争は続いております。決議がどのようなインパクトを与えたと思われますでしょうか。Okay. You're quite right. There is to be a plenary meeting on the 23rd of February, which is going to more or less coincide with the second anniversary of the war against Ukraine. I am not at the moment aware of any initiative to bring forward another resolution, a new resolution on Ukraine, although that remains a distinct possibility. The plenary will afford member states, all member states, the opportunity to make statements and to evaluate the current situation with respect to the war in Ukraine. I should say, for clarity, that for as long as this illegal war in Ukraine takes place, Ukraine and the violation of its territorial integrity will remain high on the agenda of the United Nations General Assembly. This is an illegal war. It violates fundamental principles upon which the United Nations was founded, and it constitutes an extremely dangerous precedent which must not be allowed to stand. And so the international community has been very forthright and very strong in condemning the action taken by the Russian Federation to invade the sovereign state of Ukraine. I'm sorry, I'm not quite sure that I got the second question. Would you care to repeat it? Yes, sure. 確かにおっしゃるように、2月の23日に本会合が開催される予定になっております。大体、ロシアのウクライナ侵攻の2周年にあたるこの時ということになります。まだ今のところ別段新たな決議案が出されているということは承知しておりませんけれども、そういう可能性は確かにあろうかと思います。
で、この本会合においては、すべての加盟国がウクライナにおける戦争の現状について評価をし、それについてのその見解を表明する機会が与えられることになります。で、ここで一つ明確にしておきたいことがあります。あの戦争ですけれども、違法な形で、ウクライナの主権を侵した戦争であるということで、その戦争が続く限りにおいては、ウクライナの主権並びに、この領土の一体性、領土保全を侵害する重大な問題が続くということであります。ですから、その間は国連総会においても優先順位の高い問題としてずっと取り上げられることになるでありましょう。というのも、国連がそもそもこの創立されたその基本原則を侵害するものであるからです。また、これを認めてしまいますと大変危険な前例となるということで、決してこれは認められないということがあります。ですからこそ、国際社会は非常に正しい形で、また強力な形で、ロシア連邦の行動を非難したということです。ウクライナに対する侵攻、その主権国家への侵害ということで。So my second question is about the last year's resolution that was adopted. That resolution, it calls for the immediate withdrawal from Ukraine, but the war is still going, as you know. So how do you see the impact of the last year's resolution? Okay. 二つ目の質問は、その昨年の決議について、ウクライナからのロシアの即時撤退を求めたんですけれども、それでも戦争は続いている。ということで、あの決議の与えた影響をどう見ていらっしゃるのか。You're quite right. The resolution called for the immediate withdrawal of the Russian Federation from the sovereign territory of Ukraine. But Russia continues in its war against Ukraine. Now, does it mean that the resolution has been ineffective? No, it does not mean that at all. Resolutions of the General Assembly do not have the force of law. That's the first thing. Unlike resolutions of the Security Council, which have the force of law, resolutions of the General Assembly do not have the force of law. 確かにおっしゃるように、決議によってロシア派のウクライナ派の主権的領土からの即時撤退を呼びかけたわけですけれども、ロシアはまだウクライナに対する戦争を続行しているということはあります。ということは、あの決議は効果がなかったのかということなのでしょうか。いえ、そうではありません。全くそんなことはありません。まず第一に、国連総会の決議というのは、安保理の場合と違いまして、法的拘束力を持たないということがあります。安保理の場合は法的拘束力を持つんですけれども、総会の場合は持たないということがあります。What the resolutions of the General Assembly does is it galvanizes international public opinion so that if 140 or 142 countries support out of 193 support a resolution condemning Russian action in Ukraine, it tells you
that a preponderant majority of the international community considers that Russia has violated its own obligations under the Charter of the United Nations. And therefore, it sends a strong political and moral message to that offending state about its conduct. The objective is that hopefully the political pressure that comes with possible isolation will force the offending country to review its actions and to bring those actions into alignment with acceptable state conduct, acceptable and lawful state conduct, by withdrawing its forces from Ukraine. So it is not that the resolutions of the General Assembly are useless. They are not intended, they cannot force a country to behave other than it intends. But it may or may not surprise you to know that whereas resolutions of the Security Council have the force of law, they too have been ignored by members of the international community. No country really seeks or is comfortable with political censorship by the international community, and certainly not isolation. No country wants to be isolated because that undermines and reduces its prestige and therefore its power. Countries want to retain and promote their prestige and their influence in the world. And if a resolution makes it plain that the majority of the international community does not support an illegal action, then that resolution undermines the power and prestige of the offending country. それでは国連総会の決議が何をやることができるのか、これは国際世論を動かすということができるということです。193カ国のうち140カ国ないし142カ国が決議を支持すれば、これはロシア派のウクライナに対して取った行動に対する大きな非難ということを意味するということです。で、これが何を意味していくのか、すなわち圧倒的に国際社会はロシアが自らのこの国連憲章上負っている義務に違反したのだということをはっきりと認めているということであります。そしてそれが大変強力な政治的、また道義的なメッセージとして訴えられるということであります。ですから違反する行為を行った国家に対してそのように伝わるということになります。決議の目的としては、もちろん希望法としては政治的な圧力をかける、そしてできればやはり孤立させていくということであります。そのことによって違反をした国が自らの行動を見直すように仕向けていくということであります。で、その国がやはり国際社会にとって受け入れられる、あるいは合法的な国家としての行動を取るように是正していくようにということです。すなわちウクライナから撤退をしていくようにということであります。国連総会の決議はですから無用のものではありません。
確かに、その国、ある国が意図することのその行動を、力を持って、やはり、この動かしていくと言いましょうか、それを強制するということはできないかもしれませんが、しかしながら皆さん驚かれるかどうか、法的拘束力を持った国連安保理の決議でさえも国際社会の構成国からよく無視されるということがあるわけであります。しかも、どの国にとっても国際社会の政治的な、やはり検閲下にあるということは、とても不快なことでありましょう。しかも、さらに孤立させられるということになれば、どの国もそのようなことは嫌がるでありましょう。名誉ある地位もそがれてしまう。力も失ってしまうということであります。やはり国々は名誉ある地位、そして影響力を保ちたいと常に思っているはずであります。ですから国際社会の大半が賛同した決議ということを見せることによって、違法な行動をした国を支持しないということが示せる。そしてその国の力を削いでいくことになればということです。Allow me to demonstrate the effect of the resolution, because there is a view that resolutions of the General Assembly are inconsequential. And my purpose is to educate people. Otherwise, they are consequential. The Russian Federation had announced its candidature for membership of the Human Rights Council of the United Nations some time ago. That candidature failed. It failed. And there is a sense in which the international community, having adopted the resolution in the General Assembly, did not feel comfortable enough to elect Russia to the Council. In other words, obviously, Russia is paying a price for the fact that it acted unlawfully and unacceptably in its invasion of Ukrainian sovereign territory. Quite apart from that, they have also had a candidature for ECOSOC. Two countries have been contesting one seat in ECOSOC. And after, I think, maybe 5 or 6 rounds of voting, the situation remains inconclusive. Russia has not been able to convince the international community to support its candidature for ECOSOC. These are telling consequences that are no doubt directly related to what is taking place in Ukraine. 例を挙げて、決議の持つ効果というのを説明したいと思います。まず、確かに国連総会の決議は
結果を出さないじゃないかという見方があるのは承知しております。ただ、私が議長としてやるべきこと、その目的というのは、実はそうではないんですよと、人々を啓蒙していくことだと思っております。国連総会の決議は、結果をもたらすものであるということであります。というのも、実は、少し前になりますけれども、この人権理事会にロシア連邦が立候補をいたしました。ところが、もちろん、この議席を得ることはできなかった失敗に終わったわけであります。それはやはり感触として国際社会は国連総会が決議を採択したということ。ということは、ロシア派を人権理事会やはり委員国として迎え入れるのは、やはりとても納得できないと思ったからに違いないということであります。ですから明らかにロシアは、そのウクライナの主権領土を侵攻したということによる代償を支払っているということであります。やはり国際社会に受け入れられていないということであります。それとは別に、実はエコソックに対しても立候補しているのであります。今、2つの国が1つの議席をめぐって、この投票法になっているんですが、5、6回ほど投票を行っているんですけど、結論は出ておりません。やはり国際社会としては、やはりロシア派を受け入れられないと、やはり立候補国として納得できないということがあるのでありましょう。ということは、疑いもなく、国連総会の決議と直接的に関係がある。今、ウクライナで起こっていることと関係があるのだということをお分かりいただけるかと思います。いい？追加でいいですか？まだいいですか？ちょっと、他の人に機会を与えて、それでまた時間があったらね。Thank you. どうぞ。共同通信の立田と申します。今日はありがとうございます。質問1点させていただきます。先ほどのお話にもあったんですけれども、安全保障理事会の方で、全会一致ということがなかなかできない中で、今の緊急特別会合の方が、ガザのことに関しても、ウクライナのことに関しても、会合が持たれています。で、そういう意味で、特別、以前は本当にとても稀な会合だったと思うんですけど、今はその特別感がなかなか失われてしまうぐらいたくさん開かれて思います。その点について議長としてどう受け止めていらっしゃるか、で、安保理の実効性を持たせるにはどのようにしていけばいいのかということを考えていらっしゃるか、伺えればと思います。My name is Takeda from Kyodo News. Thank you very much for your presentation and your comments earlier. I have one question. You have also mentioned in your presentation about the inaction of the United Nations Security Council. On the other hand, as exemplified by the emergency special session of the UN General Assembly, both the issues of Gaza as well as Ukraine have been openly and also frequently discussed. Although in the past it was quite unusual that the General Assembly was having those kind of debates instead of the Security Council, but these days it has become very regular and very frequent that nobody believes now that it is special the case anymore for the General Assembly to have such a debate. So I would like to ask the President your view on what is happening right now on the United Nations front, and if you have any suggestions or ideas to make United Nations Security Council more effective going forward. There is a certain truth to what you've said. We have had a number of special sessions
of the General Assembly, both on Ukraine and on Gaza, based on something we refer to as the veto initiative. These special sessions only arise when the Security Council of the United Nations, for whatever reason, is unable to agree a resolution because the veto has been used in the Council. Now, the premise is, of course, that if the veto had not been used, the resolution would have been passed. But the single use of a veto is sufficient to ensure that the resolution dies in the Security Council. ある程度はおっしゃられたように、やはりそういう事実があります。確かに国連総会の場において、ウクライナ並びにガザに関する特別セッションというのが持たれてきました。これはいわゆる拒否権に関するイニシアチブということに基づいて行われているということです。ですから国連安保理において、やはりその決議が通らなかった場合、拒否権が行使された場合のみに、この総会における特別セッションが開かれるということです。何らかの理由によって、やはりこの決議について合意ができなかった場合にということであります。それはやはり安保理の国が拒否権を行使したということがこの規定にあるということであります。ですから想定としては、もし拒否権が行使されなかったとするならば、決議は成立していたであろうということがそもそもあるわけであります。で、一国の拒否権で十分決議をやはり通さないで終わらせるということができてしまうというところにあります。When a veto is used under the terms of the veto initiative, anytime a veto is used in the Security Council, the President of the General Assembly has an obligation within 10 days of the use of that veto to convene the General Assembly in order to consider the matter on which the veto was used. Now, you must bear in mind that under the Charter, the Security Council has primary responsibility for matters related to international peace and security. But the Charter also does something very interesting. It assigns residual powers to the General Assembly to hear and consider matters related to peace and security, except that the General Assembly may not consider such matters at the same time as they are being considered in the Security Council. So, within 10 days of the use of the veto, I am obliged to convene the Assembly in order to consider this matter. And the innovation is that the member state who has invoked the veto must come before the General Assembly and explain in detail the rationale why it used the veto. This is particularly the case in the most egregious situations of human rights abuses and abuses of international humanitarian law. So what you have actually is
a transparency mechanism in which the state using the veto must come and submit itself to a debate in the council explaining its actions. Naturally, if it's a debate, a plenary debate in the council, in the assembly, then member states also have a right to express their views and opinions on the use of the veto. And that most assuredly takes place. So it's an accountability mechanism and a transparency mechanism. It does not change the outcome, but the objective is to encourage countries, the members of the P5, to be much more judicious, much more deliberate, much more cautious, and to avoid the arbitrary use of the veto. And this has been working quite well. We've had a number of special sessions, and it has enhanced transparency of the system. Like I say, it doesn't solve the problem. Fundamentally, the issue of the veto remains. Those who have the power to invoke it may exercise that power. But if they do, they must know ex ante that they will be subjected to inquiry by the General Assembly. So it's helpful because this had never happened before. The provisions, mind you, were there in the procedures, but for reasons not quite clear, this provision had not been invoked in the past. Now we are finding it necessary to invoke it so that the General Assembly, on whose behalf the Security Council acts, let us not forget that it is the General Assembly that elects the Security Council, and the Council therefore acts on behalf of the General Assembly. And therefore it is only fitting and appropriate that those who use the veto should come before the Assembly and give an account of their actions to the Assembly. この拒否権イニシアティブでありますけれども、でこれはやはりこの安保理において拒否権が行使された場合にその問題についてこの総会で議論をするということであります。ということで総会の議長は義務として拒否権が行使されて10日間のうちにこの総会を招集し、そしてその問題の検討を行うということであります。ただし、安保理がまだ開催中であって、安保理が続いている中に、同時並行で総会がそれを議論するということはできないとされております。念頭に置いていただきたいのは、国連憲章でありますけれども、ここで書かれているのは、安保理が国際平和並びに安全保障の問題については一義的な責任を負って議論をするとされております。ただ興味深いことにさらに国連憲章はこうも謳っております。この残された力は総会に付与するということであります。ですから平和と安全保障の問題について総会が議論をするということも認められているということであります。で、10日間のうちに、ですから私は義務として総会を招集をし、そして検討を進めるということになるんですが、目新しい点は、この拒否権を発動したその国が総会の前に立って
詳しくなぜ拒否権を発動したのか説明しなければならない。ここが新しい点であります。で、これは特に最もひどい人権侵害があった場合、あるいは国際人道法の重大な違反があった場合には、こういうことが行われるということであります。ですからこれはある意味で透明性メカニズムとも言えると思うんです。拒否権を発動した国が自らやはり総会で立場を説明しなければならないということを前もって分かった上で拒否権を発動すると、そういうシステムになっているということであります。で、当然ながら、この拒否権を行使した国以外の国々も総会での議論ということになれば、その拒否権に関して自らの意見を表明する権利も与えられているということであります。ですから透明性と同時に説明責任のメカニズムでもあります。ただし、だからといって、その結果を変えるということにはなりません。あくまでも目的としては、いわゆる常任理事国の5カ国が拒否権を発動する際には、より賢く慎重に発動しなければならないと考えるように仕向けるということであります。ですから、恣意的に発動しないように。で、今のところはうまくいっているかと思います。いくつかの特別セッションというのがこれまでも設けられておりますし、透明性はかなり向上したのではないでしょうか。だからといって申し上げたように、根本的な問題の解決にはならない。で、拒否権を発動した。そのことは続くわけではありますけれども、しかしながら、事前にやはり総会で問い詰められるんだということが分かって、行使をするか否かということを決めなければならないということであります。これは、で、以前はこういうことはありませんでした。もちろん、手続き上の規定にはそれは置かれていたんですけれども、なぜかはわからないんですが、今までは発動されたことがなかったんです。しかし、ここに来て、やはり必要だということで、何度もそれが発動されてきたということであります。で、安保理における行動を総会の場で、やはり議論をするということ。あくまでも安保理そのものも総会が選ぶわけですので、安保理は総会に成り代わって議論する場でなければならないはずであります。ですからこそ、拒否権が行使された場合には、当然ながら総会の前で説明しなければならないということでしょう。Thank you so much. 前から2列目の方、質問、どうぞ。はい、テレビ朝日の山下と申します。今フランシス議長からいろいろ国連総会での、決議の効果をいろいろお聞きしましたが、簡潔に質問させてください。人権理事会などでロシアの代表団が、拒否された、そういった効果お聞きしましたが、現状安保理を含め国連が中心になって主体的に紛争だったり国際的な衝突を止めることができるのかどうか、それをお尋ねしたいです。My name is Yamashita from TV Asahi. Thank you very much for explaining the effects of the UN General Assembly, the resolutions and such, the President Francis. So I have listened to your comments, but let me ask you a very simple question. So I do understand that Russia has been denied the candidacy for the Human Rights Council and so forth. But looking at the reality these days, the Security Council at the centerpiece of the United Nations, and the United Nations takes the initiative to try to bring solutions or to prevent any conflict to happen or any international collision to occur. But
do you think that the United Nations will be able to deliver on the promise or not? I'm not sure that. What is the promise to which you refer? The promise of peace? That is my translation. So would you think that the United Nations, with the Security Council at its the centerpiece, will the United Nations be able to try to prevent a conflict or bring solution to the conflict or any international coalition? Does the UN have the ability to stop a conflict? Let's go back to first principles. If all members of the international community did something very simple, or do something very simple, and that is to honor their commitments under the Charter, to follow the rules, we would avoid every crisis that exists. Every international crisis that exists will be averted. So the problem is not the system per se. We've had a system in place since 1945. It's not perfect. Yes, it needs improvement in several aspects. But by and large, that system worked over the last 75, 80 years. The problem arises when member states determine in their deliberate judgment to violate the rules. That's what triggers an international crisis of the sort that we have in Ukraine. Situation in Gaza is a little bit different because Hamas is not a state. But certainly in Ukraine, you have one sovereign state deciding to invade, to ignore the territorial integrity of another sovereign state. That is a decision made by a sovereign government. So the problem is not per se the system. The problem arises when sovereign states decide to act illegally outside the framework of the body of rules, which they themselves swore to uphold. でまず、この第一の原則に立ち戻らなければならないと思います。国際社会のすべての構成国が簡単なことでありますけれども、国連憲章にコミットをし、その掲げている原理原則を守るということ、遵守するということ、そしてまた様々なルールについても守るということをしていれば、今存在するありとあらゆる国際的な危機は避けられていたはずであります。で、またこれから起きうる国際危機も避けられるはずであります。ですから、制度そのものに問題があるということではありません。制度そのものは1945年以来、この存在している。完璧とは言えませんけれども、いくつもの側面で確かに改善が必要な面もあるかと思いますけれども、多かれ少なかれ、
この7、80年、機能してきたと思います。ただ問題が起こってくるのは、加盟国が意図的にこの決められたルールに違反しようと、自ら決断をして、そのように動くと、それが引き金となって、ウクライナのような国際的な危機が起こってしまうということであります。ガザの状況は少し違うということがあります。というのも、ハマスは国家ではないということがありますので、明らかにしかしながら、ウクライナの場合は、ある一つの主権国が、この領土の一体性ということを無視をして、別の主権国家を侵略をしたということであります。すなわち、これは主権国家の政府が自らそのような決断をしたということであります。ですから、制度そのものの問題ではないと。問題が起きるのは、やはり違法な形で主権国家が行動を取った場合、しかも自らも守ると言っていた規則体系の外において行動をしてしまった結果がそうなるということです。So that what we have now, in the midst of all of this taking place, you have a series of crises occurring at the same time. One might refer to them as polycrises, not the least of which is the importation into the work of the Security Council of geopolitical tensions. You've had the COVID-19 pandemic. You've had the war in Ukraine. You've had inflation. You've had food insecurity due to disruption of global supply chains. You have a debt crisis in the developing world. And so you have other crises in other parts of the world, making the political environment very difficult and very uncertain. In those atmospherics, it is going to be challenging to make a deal. And certainly that is affecting, those atmospherics is affecting the ability of the UN to get decisions, important decisions made in several areas. But I remain confident that the UN has the capacity. It's the only game in town that allows every country in the world to come to the table and express its views and opinions on issues of the day. There is no other forum that gives time and space to all the members of the international community to express their views on a wide cross-section of issues. And for that reason, it's legitimate. Its legitimacy resides in the fact that it is a universal forum for dialogue, for discussion, for problem solving. And if we look back, we'll find that the UN has been fairly successful in doing just that. 今、やはり様々なことが起こっている中、同時に様々な危機がこの連なって起こっているということがあるわけです。ですから複数のあるいは多数の危機が同時に起こっているとも言えるかと思います。で、いわば国連安保理の中に地政学的な緊張が導入されてしまっているという
状況が見られるわけです。しかも我々はコロナ禍に見舞われた、ウクライナの戦争も起こった、またインフレもある、食料不安もある、またこれはやはりサプライチェーンが断絶しているからということもありますし、また途上国世界では債務危機も起こっております。他にもいろいろな地域でいろいろな危機が起こっている。ですからこそ政治的な環境は非常に難しい、非常に不透明、不安定な状況にあるわけです。そのような空気の中で我々はやはり難しい問題に判断を下していかなければならないわけですが、それがやはり国連のいろいろな決断をする重大な問題について、その能力にも影響を及ぼしてしまっているということが、いくつかの分野では言えるのではないかと思っております。ただ、それでも私は、まだまだ自信を持っております。国連の能力は十分にあると確信をしております。というのも、すべての世界の国々が集まって一堂に会し、意見を表明する、その時々の問題について議論をし、またそういう場が設けられるということ、時間もまた空間も提供される、国際社会のすべての国々が関与できる、そういったやはりものは国連が唯一のやはり場であるからであります。国連しかないということが言えるからであります。幅広い問題についても扱うことができる。そういうことがあるからこそ国連は正当性を持つことができていたのだと思います。すなわち万人のためのいわばフォーラムである、対話ができる、議論ができる、そういう場が作られているわけです。振り返ってみれば、国連はかなり様々な問題について成功をこれまで収めてきたと私は思っています。So the question you asked as to whether the UN will be able to solve the problem, the more apt question is whether the members of the General Assembly will be able to find the means by which to frontally address challenging issues of the day, but issues that really cannot wait because they affect our lives on this planet in a way that could really undermine human civilization. And therefore, these decisions have got to be confronted and to be made so that we can fully realize the promises of sustainable development. The Sustainable Development Goals, as you know, are people-centered and are intended to ensure that all people across the world live a life of dignity and fulfillment, regardless of where they are, and that we rid the world of important problems, key problems that cause divisions among people. Things like poverty and hunger. There is no acceptable reason why in 2024 there should be 860 million hungry people on earth. It's unacceptable. We can do much better than that. We have the means to do it. And therefore, if the means exist to do it, we ought to do it in our own interests in order to create sustainable solutions. This is what the Sustainable Development Goals are about. To remove the stressors from society in order that human beings can live lives of dignity and fulfillment. Children can be educated properly, and the creative powers that we all have within us as human beings can be unleashed
so that you are able to self-actualize and live the life that you want in peace and harmony. And I'm confident that it is possible to do it because we've done it in the past. We've risen to the challenge. We've surmounted daunting hurdles and come out victorious. And I have no doubt that the capacity exists to do it. The question is, are we brave enough? Are we bold enough to summon the will to do it in our own interests and in the interests of the planet? Those are, in a sense, existential questions that need to be asked and for which each country needs to answer honestly. で、ご質問の点でありますけれども、国連は解決をもたらすことができるのか、私はそれよりもやはり聞くべき、この問題としては、国連総会の加盟国が必要な手段を見出して正面切って難しい問題に取り組み、しかも時間が経つのを待ってはいられない。今、地球の運命がかかっている。人類文明が損なわれるか否かの問題になっている。それに対して必要な決断を下すことができるのか、下さざるを得ないということもありますけれど、できるのかどうか、そこを我々はやはり問い詰めていかなければならないと思っております。いわゆる SDG が言わんとしているのは、人間中心のやはり未来を作っていくということであります。それを完全に実現していかなければならない。世界中のありとあらゆる人々が尊厳を持って生きがいのある、どこにいようと人生を送れるようにということであります。国際的な重大問題によって分裂がきたされる。例えば貧困とか飢餓とか、やはり2024年という年になって8億6千万人の人々が地球上で飢えている。こんなことは到底受け入れられません。もっと我々はうまくやれるはずです。そういう手段もあるわけです。ということはやるべきなんです。自らの利益を考えても SDG は絶対に実現させなければなりません。やはり社会の中で見られる様々なストレッサーを除去していくこと、それによって尊厳ある人生が送れるということ、子どもたちに適切な教育が行われ、そして人間としての力が発揮できるようにする自己実現、望む人生を平和に送れるようにしていかなければなりません。我々は過去重大な問題にぶつかっても乗り越えることができたわけです。ですから十分国連はその能力を持っていると思っています。問題は果たして我々にそれだけの勇気があるのか、大胆な行動を取ることができるのか、意思を結集して自己利益のために、地球のために立ち上がることができるのかどうか、いわば存在意義そのものが問われているのだと私は思っています。Mr. President, can you take one short follow-up question? Sure. それでは、最初の方、フォローアップの質問を短めにお願いいたします。それで最後の質問としたいと思います。Thank you. So my additional question is that because you talk about the resolution can be a political message, do you hope that there will be new resolution submitted next week at the meetings? If I hope that there will be a new resolution submitted on Ukraine, I'm not allowed to hope. Okay. The President of the General Assembly must be absolutely equidistant from all of the member states. So my opinions in these matters must remain with me only,
because it's a dynamic situation in evolution, and not forgetting that all countries, even those who might violate the law, are sovereign. They have the right to think and act in ways that they choose in the exercise of their sovereign will. It might run afoul of our own thinking, of my thinking or your thinking, but everyone has that right. And therefore, it is not for me as the President of the General Assembly to express an opinion or a wish. The wish that I have is one that is anchored in the provisions of the Charter. And that is to restore the peace, in Ukraine, to restore the peace in Gaza, to restore the peace in all theaters of conflict. Come to the table and discuss the issues in an open, frank, and in a show of good faith. Have those discussions. There's no doubt that sometimes those discussions are extremely difficult, but an outcome forged in war is not going to be a solution. That is why the violence in Gaza, for example, cannot produce a credible outcome. It has to be a negotiated settlement. It has to be. The parties must get around the table and work out, with the support of others, work out the terms of that agreement for it to endure. Otherwise, the likelihood is, the risk is, that we would be subject to these cycles of violence and war, open-ended. This is not in the interests of either party, the people of the Middle East, nor the international community. So, not to forget, I mentioned this earlier, there is no way to peace. Peace is the way. It is a decision. It is a decision. And having made the decision and committed to it, we can find a way to make it work. この来週のやはりこの特別総会において政治的な決議が政治的メッセージとして出されるかどうかということについて伺いたいと思います。で、私としてウクライナに関する決議が出されることを望むのかどうかということについてですが、総会の議長というのは、すべての加盟国とは等距離関係というのを保たなければならないということであります。ですから私に何か意見があったとしても、これは私の中だけに留めなければならないということがあります。で、今事態は非常に流動的に物事が動いている。で、忘れてはならないのは、すべての国々がたとえ法律に違反していようといなかろうと主権を持つということがあるわけです。ですから、自ら考え、自ら行動を起こすということ、主権的意思に基づいて、そういう権利はすべての国が持っているということであります。ただし、その国が考えること、やっていることを、我々、私とかあなたなどから見れば、これは悪いと、これは違反することだと思うかもしれませんが、それはそれとして、彼らはそういう権利は持っているわけであります。ですから、総会の議長として何か意見を表明するとか、希望を表明するということはできません。ただし、もし私に何か望みがあるとするならば、それはもう国連憲章
に謳われていることに尽きるということであります。ウクライナで平和が復するということ、ガザで平和が復するということ、すべての紛争地域で平和が戻るということであります。やはり当事者が交渉の場についてオープンに、そしてフランクに誠意を持って議論をする。そして、やはり極めて難しいではあろうと思いますけれども、やはり戦争を遂行することによって解決はできないということを旨とすべきだということです。ガザにおいても、やはりそれでは信憑性のある結果はもたらすことができません。交渉によってやはり解決をしなければならないのです。他の国々の協力も得て、いろいろな条件を話し合うべきであります。でなければ、暴力と戦争のサイクルが終わりがない、永遠に続いてしまいかねないということがあります。それはどちらにとっても良くない、国際社会にとっても良くないということです。忘れてはいけません。ガンジーが言ったように、平和への道などというものはない。平和そのものが道なのです。だからこそ我々は平和にコミットしていかなければならないのです。Mr. President, thank you very much for your insights and being very generous with your time. フランシス議長、本日はどうもありがとうございました。お約束の時間をだいぶ過ぎてしまったので、今日の会見はこれで終わります。Thank you.